Aha. This na the story of Since na that war wey una say una wan declare for this compound, I go ready for una. All of una go collect una own woto woto. Trouble you go see, no find trouble you go see. Which kind compound be this? Ah, as you dey tell me move, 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 move. If I wan stand, you move me, you move me. You no dey use your sense. So na dey drag you, dey come dey drag you. But your sense no dey tell you say I dey drag you comot for ground so that at least you go say, "Okay, officer, I go dey there." Sassan gwalaja na da wasu ta oya maka shutan bazuka. Kai! Isa money another wasu ta. Some money wata P alright. Kawai shege. Ɗan buru wa shege. Kawai shege. Ɗan buru wa shege. Wale, wale, wale. Wani one moment, wale, wale, wale. Original Malam, no be mumu. Wale, wale, wale. Malam. Who is the Kwafinta? Who is the Kwafinta? Ah, ah, Taboles. Taboles are Taboles. The only Malam, no be mumu. Yauwa. You is the chairman of Aradite Bank. You, your money no dey phone, you no dey see am. Person wey dog no dey chop him shit. Na the truth na the talk you na. I no dey lie. You, person don see your money. Even woman, they never see you carry your money. I don't know whether you are. Malam, na I no know whether you get small garri wey I wan just borrow for your hand. I wan use am. La ilaha I wan use am illallah. Test something. Nobody thank me. You think say because you come from Warri, Warri people I get sense pass Malam. Malam no be mumu, wallahi. I dey talk you truth. You come here, I say you no wan beg. Now you wan borrow. What's the difference? No. Borrow and beg, I be the same thing, na the same hustle. No, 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 sir. Wetin dem dey use garri dey do for inside motor? No, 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 sir. I get wetin I try construct, eh? And I don send all these children make dem buy for me. No be say I no get money to buy it, but I no see buy. That motor wey you dey talk so, na oyibo I do am? Abi na who I do am? No be motor. I wan say I test something for inside house. I wan say I construct something. You want to construct? Yeah. Tagwala, make I give you one advice. Oyibo e dey talk same thing, but I no fit resemble the thing again. I don forgive am. But you chop your money while you dey alive. That money wey you dey save, na your casket dem go use am take buy am. Dem borrow over. Wait, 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 Malam, wait, wait, wait. Okay, because I carry myself. Yes. Na garri I come ask you. No be say I no see, I don waka everywhere na because I no see buy na. I for don buy. My brother, spend your money for yourself while you are alive. No wahala na. So no, na see finish na. If to say God now don really call result of people wey go really get money for this life, you feel say I come here come. If God dey call the result, you go dey. No, na me go dey number 3 o. So yeah, okay. So yeah, with this your dada. No problem na. The food wey I wan cook for the compound, everybody, all of una, una go hear am. No wahala. I get one song for you. Wally Aizaito. Hey, Wally, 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 see you are Wally Aizaito. Oh, the testimony of my life. Okay, the testimony of my life. People must hear it. They will see it. Oh, the testimony of my life. People go hear am. They will feel it. Oh, the testimony of my life. Oh, they go hear am today. Testimony of my life. Oh, testimony of my life. People will hear it. Good o, obere were oyibo, e good o, koyo so. E good o, obere were oyibo, e good o, koyo so, dede. E good o, obere were oyibo, e good o, koyo so, dede. Today, hey, e good o, obere were oyibo, e good o, koyo so. For this compound today. Photo. The story of Okpetu compound. This compound. corper you see so, you find trouble you go see. No find trouble you go see. Which kind corper be this that? Hey, Wono, na very peaceful boy. Efe, the troublemaker. Malam, na gentleman. Inspector Dolo, na pepper body. Which kind corper be this na? Gbas kelebe, elebe, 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 gbas kolobo. E good o, o bara were oyibo, e good o, call you so. Today for this corper. Okay. Today. Today for this corper, dem go know say take one don arrive. Una go know, I talk am. Funke! Of Opetu corper. This corper you see so, you find trouble you go see. No find trouble you go see. Which kind corper be this that? Hey, Wono, na very peaceful boy. Efe, the troublemaker. Malam, na gentleman. Inspector Dolo, na pepper body. Which kind corper be this na? Gbas kelebe, elebe, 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 gbas kolobo. Of Opetu corper. Obara were oyibo, e good o, call you. Find trouble you go see. E good o. Obara were oyibo. Na very peaceful boy. Efe, the troublemaker. Malam, gentleman. Okay. Who dey this corper? Okay. Okay. Good. E be like say dem want wetin happen for Iraq make e happen for this corper. Na only this corper go happen o. E be like say person dey follow me do hide and seek. If you know say na you thief, no, sorry. If you know say for this yard na you help me keep my food wey I dey cook jejeje, you do well. If you know say you help me, Engineer Tegono, keep my pot of food jejeje, you do well. I thank you. Bring am come. I dey talk, na everybody dey say house o. I know wetin take me, the insult wey I don receive for this corper to fit gather money cook. Who know say, okay, good. Una no wan hear word, abi? Una no wan bring my pot of food come. Good. For this corper now, from today go, no peace. Clear war. War. Make everybody, no wahala. Good. War for this corper. Aha! This na the story of Opetu corper. This corper you see so, you find trouble you go see, no find trouble you go see. Which kind corper be this na? Hey, Bono, na very peaceful boy. The troublemaker. Malam, na gentleman. Inspector Dolo, na pepper body. Which kind corper be this na? Gbas kelebe, elebe, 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 gbas kolobo. I no understand. Na me dem introduce. Only my family members na dey clap for the table. I take God beg una. I will go back again, go reintroduce myself. If you know say thunder no wan fire you this night, clap for me. Una go pretend as if say una like me, but me una know say I beg una. So I go back again. Respect yourself. Make una no let me vex. I no just blame una o. I wish say reach one wey I do January work, I for don leave comedy. By now, as I come here, I for sit down up. Na una for dey perform for me. But na because say my papa spoil the ritual. So I go go back again, go introduce myself. So una go pretend like so una just by clap. So I go friend DJ. You know that song wey dem take dey order champagne? That Domino, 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 Domino. So the guy, as he hear that song, now look me. Na this song frustrate your elder brother. Wait. No be bow, Domino. And you hear that song, you shock. And you draw tattoo for her. When you newly come for Libya, na that song wreck you. And you never reach 2 weeks for Nigeria. My brother, you do make you go back. See the way you man be like wetin dey draw. No wish dirty sand. Na I say you no wan collect the balance now. Dem don pay you. The way the guy take talk, you know, e don already dey. Dem don pay am finish. Oh, yeah, no. Oh, she no. See, I see Benin men. Dem no dey hide themselves. Only all this one na dem, dem wan thief fowl for upper. If dem no see the fowl catch, dem go catch the fowl pikin. Mama go come outside. You no see your criminal brother only. Finally, dem pursue you for Benin. Na sudden she die, you come be down. And your family dey happy say my son is in Lagos. He's doing well. DJ, bring it down. Make una no mind me, na so my joke be o. I talk anyhow for a living. Na so dem dey beat me anyhow o. So if I go back again, introduce myself, una just by clap, scream. This side, make nobody faint because una never pay bill. Cause we wake una with water. This life no balance. No kill yourself because of anybody o. Because if you die for somebody, the person go still call your burial dey complain say your burial too dey boring. Since wey sit down here, dem never give her drink. I no dey hear una. Children of God, kero. I no dey hear. Wait. No, well, I no understand. I be like say I dey talk to myself. Children of God, kero. This life, you need to make money. Make your neighbor no buy television, come dey dash you the carton. You come dey answer say wetin I wan use am do, say no worry, if you dey cook, put your stove inside, make breeze for no disturb am. This life na brain, no let any children of God kero. My papa say who dey wash no dey select toilet, anyone wey dey show na e dey use. Who know say you see say wear agbada, dey tell am say, "Sir, na dey, young man, show me the way." But I no know this man, which person papa here? No, this man no be papa again. Go don talk grandpapa. Which person grandpapa here lie? When I dey small pikin, the man nearly spoil my childhood. The man say Nigeria play India for football. India come win us 99-1. Ah! That person grandpapa, e no go better for that man in Jesus. E no go better for that man o. Say who score that our one goal? Whether na Sam Okwaraji, abi na Teslim Balogun? Eh? Who? Wait, I no understand. E be like say na only me dey lie for. Una no hear that lie? Say Sam Okwaraji wan score the goal, na remove him boot. He see stone, he kick am, pa! As he score the goal, na he die. Ah, e no go better for that man. Na the same man still lie say if toilet dey worry you, you never reach your house, make you carry your saliva, use am rub your. My brother, if you try, you shit for body. E no go better for that man in Jesus' name. That man dey lie o. DJ, wait, the man dey provoke me. Dey hear na the same man lie say if you go market, no bend down like this. Look people from under, say spirit go conk you. Since I dey do this thing for Orile market, the man say you see people wey dey waka with head, I never see who dey waka with ear. That man dey lie o. Na the same man still lie say if rain dey fall, sun dey shine, many elephant dey born. E no go better for that man in Jesus' name. Na the same man still lie say for night dem no dey look mirror. Ha! Say if you look mirror, you see spirit. That be say most of all these girls say dem be ogbanje. Because every 10 minutes una dey look. That man dey lie o, the same man na still lie. Say if your right hand dey scratch you, your palm. Many money wan come. Odukube since last month. This hand, nothing I never take scratch am. Both stone cover beer, I never see shark. E no go better for that man o. The man just spoil, na the same man still lie. Say if you wan comot for house, if you use left leg kick stone, go back. You use right leg, better go call. Thunder fire the man. Children of God, kero. I no dey hear una, let's discuss. I no dey hear una woko woko. Children of God, kero. E be like say na only me the man lie for, e no lie for una. Come, which one lie for una area? Wetin the man talk for your area? Eh? Say if we chop mango, come drink garri, belle go dey turn us. DJ Briga, this one na Indomie generation. Lie wey dem just lie, we say yeah. You no fit remember one lie wey the man lie. Man tell you one now, make you know. Na the man lie say, dey hear o, open your ear wide so that you go tell people. If I dey lie, people wey dey here go tell me. The man lie o. Say dem no dey go school on Saturday. Say if you go, na lizard go teach you. Every Saturday, my house dey near school. I go dey peep for my window whether I see where lizard dey ride. That man dey lie o. Say if you see two fowl dey fight, make you shoot broom for ground. Say dem go fight die. E no go wait. E be like say na only me. Go, which one dey lie for you? Say if you see two goat dey, if you knack nail for ground, say the. This one na animal. Come, wetin you dey drink? As you dey drink so, do us God one favour. Write your address, put am for your front pocket, so that when you drunk, we'll know where we'll go drop you. E no say goat, e say if you see two dog dey muke. For those of una wey know the road, after Ore, you come dey enter pothole. So motor come enter pothole, breast come comot for the pikin mouth. And the mama dey sleep. Small pikin never get sense. Three, e no fit hold breast put for im mouth. So the pikin come dey struggle. So where I dey, as a good Samaritan, the woman dey sleep. I no know the kind dream wey she dey dream, so I no wan disturb her sleep. I say make I help the pikin carry breast put for im mama mouth. I respect the breast o, na two hand I take hold am, 'cause the thing big. So as I hold the woman breast with two hand, e no quick me put am for the pikin mouth, the mama wake up. 'Cause na me sit down near the woman. So the woman come see her breast from her. You know say everybody here na science. If you wake for sleep, you count like 20 seconds before your brain go start to come back. So the woman brain come back. I no leave the breast because my heart is pure. I no get something. Dem say clear conscience fears no accusation. So I still hold the breast with two hand. I no rush leave am 'cause I no get bad thing. So the woman come see the breast for my hand. She come shock, say, "What?" I say, "Sorry, ma." I still hold am o. Say, "Excuse me, what is my breast?" I wish say the pikin don dey talk. E for tell mama say, "No, mommy, this guy no mean any harm. Na me wey wan help." Innocent me, if you see beat wey dem beat me before Ijebu Ode, dem beat me like who thief breast o. Abeg, wetin I do na bad thing abi na good thing? Eh? Una no dey communicate. You think you can run? You don't know me. Since na that war wey una say una wan declare for this compound, I go ready for una. All of una go collect una own woto woto. Ah, as you dey tell me move, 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 move. If I wan start, you move me, you move me. You no dey use your sense. Make una dey drag you, dey come, dey drag you, dey come. Your sense no dey tell you say I dey drag you comot for ground so that at least you go say, "Okay, officer, I go take negotiate." Ah, madam, good afternoon. Good afternoon, sir. Wetin you wan buy, officer? How's everything? Fine, fine, fine. Everything is okay. Okay. What do you want? What do you have? I have everything. You are selling drugs? Yes, yes, everything is there. Oh, actually, I was just passing by, so, you know, we are just doing neighborhood check. Yes. But you know I'm an officer. Yes, I know. An inspector at that. Yes, yes. You know, we try to make sure that our community are safe. Yes. And we are doing some kind of maybe promo and the rest. Madam, do you have enemies? Ah, na I have. Nobody wey. Oh, you have enemies? Yes. Ah, that's Everybody have enemy. You no get any of the enemy wey go lie? No, no, I don't have. Really? Yes, I don't have. I don't have anybody. But you need to arrest your enemies o. Because the police, as I'm talking to you now, we are doing promo. Ah, no, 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 I don't have anybody. But actually, this promo that we are doing, if you arrest one person, you get two free. Ah, no, no, I don't have. So you don't like this promo? I don't like it o. Abeg, good afternoon, officer. Good afternoon, young man. Na I dey phone, I dey go na office. Thank God I see you here. Ah, you see good citizen. When you say police is your friend, these are the people you are talking about. Oh, my brother, don't worry. I know you have one or two. No, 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 officer. Eh? I wan arrest myself. I wan arrest myself because I wan start war for my compound. If you know what, in fact, arrest me. Wait, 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 calm down, oga. You are trying to confuse me here. Repeat yourself again. I say I wan arrest myself. Na una station I dey go like that. Bus I meet you here. You see, na war. I wan start war. War. Now I wan declare. Oga, will you calm down? Which one is war, war, war? You don see war once? Okay. You don say you can you stand it? I want you to explain yourself. What happened? Officer, wetin happen be say if me no come arrest myself now, e no go tey dem go carry me come una office. Na im make me wan first because pot of soup wey I suffer cook, person move am for my compound. Ah, you deserve an arrest. So I declare no. You go arrest the person wey. No, I wan arrest myself because wetin me wan do for that compound, I wan thief everybody, even human being, I go thief am for that compound. Okay, that's no problem. Thank God that you want to arrest yourself. You know we don't actually collect money for an arrest, but you know you need to drop your bail, your bail fee down, so that when they arrest you, as when you know when you don already arrest yourself for ground, when you wan comot, you no need to pay money again, you just go out back. So I wan arrest myself, I still dey myself. No be this one na. No. When dem say go is free, you no know say dem dey bite us. Officer, I no gree, I dey. No, I no gree, I dey go. Is this one okay? Na pepper body. Which kind corper be this na? Baskelebe. Ah, baby, today na today. I'll just give you 2 good hours. You understand why you call me Badu? No be the one you go enter inside just now, you begin snore on top me. No, now, baby, I'm well prepared. Ah, like my, let's go. Hey. Aha! This na the story of Okpetu corper. This corper you see so, you find trouble you go see, you no find trouble you go see. Which kind corper be this na? Tegono na very peaceful boy. Efe the troublemaker. Malam na gentleman. Inspector Dolo na pepper body. That baby too sweet. I love that. This na the story of Okpetu corper. What was slippers here now? Ah, where our slippers wey dey here now? You are surprised too. Compound people, abeg, na who pack the slippers wey dey here o? Eh? Compound people, abeg, na who pack slippers wey dey here o? The two slippers wey I put for here. Which kind wahala be this one now? Maybe the children, maybe they didn't carry the slippers. Abeg, children no dey run things for this compound. Which kind rubbish be this now? Compound people, come. E be like say una no know the person slippers wey una carry. I use God beg una. Whoever pack slippers for here, make e return am o. I use God beg una. Una know me o. Una know me. Okpetu corper. This corper you see so, you find trouble you go see, you no find trouble. No be the backyard I go check so. I even check well join. I no see. Eh? Compound people, no be say una no know the kind of person wey I be o. Make una return the slippers wey una pack come here, because if I change am for una, nobody go believe the eyes o. Make una return slippers wey una carry from here o. Baby, let's go inside. Don't spoil our good time we have together. Let's go inside, baby. Na ordinary leg you wan take go house? I no get extra slippers for inside house o. Slippers wey I put for here, no be say na me dey when I go found say I no see. E no dey. Let's go inside. We'll sort am out later. Calm down, baby. No, I love you. No be say una no know me sha. The war wey una say una wan declare, I go give am to una. I go give am to all of una. Una hear? I go give am to una. Nonsense. You get the mango for junction before you come o. Another man come pluck am o, ọdún tá mẹ́rẹ̀ o. You get pluck am o, ọdún tá mẹ́rẹ̀ o. Say I dey up o, Take one now. You dey down. Take one now. How far? Come, come, come. Stand for here. Ah, this one dey direct me take one or come. So I wan just say here, no be say I really dey fear you. Wetin happen? Come. I put my slippers here. And I put my other slippers here. Na who carry am? You put your slippers here. You put your other slippers here. Two slippers. I no even see anyone. You see say I just dey come from outside so jejeje with happiness, with joy wey dey my heart. I no want anybody to distract, to spoil my day. I beg you. Come, I dey talk, you dey waka dey comot. I don talk finish. Efe! Efe! Take one now. Efe! Take one now. Almost Efe! Take one now. How many times I take God beg you na joy and harmony. As you dey see me so, I wan go house go relax sleep. I no see slippers, abeg, no spoil my day. Abeg. Eh. Yes na. Na wetin you wan tell me? Thank God. Water wey e touch head don touch bokos. Wetin touch me don touch you. Thank God. Na wetin that one suppose to mean? Yes na, no be only me e happen to na. Take one now. Na wetin you wan tell me be that? Take one now, na wetin you wan tell me be that? Okay. Okay. That war wey una wan start for this compound, wey una wan declare, I ready for una. Everybody go collect their own woto woto. No worry. Na me you dey tell like that, abi? You go see me come. Ah, wetin dey happen? Wetin be this one na? Jennifer, you go far. Victor, wait, you no know say na my babe? I tell you your babe. You know say na my babe? I tell you your babe. You know say na my babe? I tell you your babe. I dey talk, you dey press phone wey I buy for you. I don't know say this character dey your eye for this compound. You dey carry person babe. No touch me o. No touch me o. You go see. I go do you juju o. Dem send you come. See, dem send you. Wetin you dey talk? Wetin you talk? The one I carry come for village. Wetin you talk? I buy phone for. Wetin you do for am? I buy fish for am. I buy one. I do not. Yeah. You know wetin me sef don do for am? Wetin you don do for am? Wetin you dey talk? I bring am for village. Your problem no small for this compound. You no dey hear word. I go do you juju. You no dey hear word. I go do you juju. I go do you juju. Problem. Wetin you do for am? Wetin you do for am? I buy fish. I buy fish. I buy nkwobi. I buy card. Wetin you do for am? Ask am. Hey, Jennifer, Jennifer, talk am say this girl go go far. Hey! Take one! Na the idiot be this. It's not my car. Na this guy. It's not my car. Oga, calm down first. You don bring me come. Engineer Tegwolo, you are under arrest. And you have every right to remain silent for whatever you say or do will be used against you from heaven to earth. Now move it. Move where? That will be after we arrest him. You find trouble, you go see. You no find trouble, you go see. Which kind corper be this na? Tegwono, na very peaceful boy. Efe, the troublemaker. Malam, Live, the explosive. Una well done o. Thank you, my oga dem. I no really plan to crack joke. I just want make dem spray me, cause the last time wey I crack joke there, no, cause my oga. So, sir, which of my joke warrants spraying? Oh, no, no. Ma just sing. Ma sing for you. Because I dey stay Ejigbo before, but God don bless me. I don move go Iyana Ejigbo now. So things just na 15 naira bike from Ejigbo. At least I'm moving somewhere. Yeah, so no, there's island, there's mainland, and there's inland. My own na inland. We dey call our Ejigbo island because our road no good. So and if you wan jump gutter, you dey high. So na better island be our own area. Yeah, yes. So na one joke per spraying. Na so we go do am. My chairman, na well done o. I'm not asking for me. God don bless me too much. I don't ask people to spray me. But if your mind dey tell you, who am I to say no to what the Lord has done? Ah, my brother, the show wey I do today, God. Na so one client, God go bless some people. Na so one man come. You know, I don't know why people wey get money, once you get money, your voice must be thick. Why? Who create the law say once you get money, your voice must thick? I remember when Dangote call me one time like that. Say Kenny Black, come and call event. When you go hear him voice, very deep voice. Wait, I hear now. Hello. I say hello. Don't shout at me. I said, who is this? You are shouting. This is Alhaji Aliko Dangote. I said, yeah, shut up. How much do you charge for weddings? I say, sir, for weddings, I do for 5 million, 10 million. He said, that's quite on the high side. Can you do for 3 million? I say, sir, for 2 million, I go serve small chops for first 100 guests. He said, that's not a problem. Come to the wedding. Any wedding where you go, where you see Yinka Ayefele, I repeat, Yinka Ayefele, do your thing first o, before that man hold mic. Once that man collect mic, 2 days, MC go turn hype man. And once that man see money, him religion dey change. You go just start, "Ayefele ti bẹ̀rẹ̀ nìyẹn, kẹ́ ẹ bọ́ ságbó. Àwa rèé o, kẹ́ bẹ̀rẹ̀ kẹ́ wá gbàjọ. Ọmọdé ilé o, ẹ máa kú ìkàlẹ̀. Èkúté ilé o, ẹ máa kú ìkàlẹ̀. Aláǹgbá ilé o, ẹ máa kú ìkàlẹ̀. Ẹ̀yin bedbug ilé o, ẹ máa kú ìkàlẹ̀." Once the man just say, "Coming to spray now, Pastor E.A. Adeboye, Jehovah, you are the most high. Ayefele, you are the most." Coming to spray pounds, Alhaji Aliko Dangote. Òun máa fa sálá tó ránṣẹ́ o. Òun máa fa sálá. The man sing for 30 hours. Now the man say, "Kenny Black, just go and do one joke." Now I crack one joke. The man give me extra 4 million. I say, "Sir, I can dry clean you for free." The man said, "No problem." Igbo kwenu! I don't know what's wrong with you people. Na so one man call me from Anambra State. He say, "Hello." I know say the man no get money because their voice no dey loud like that. "Hello. Is that Kenny Blake?" I say, "It's Kenny Black." He says the same thing. He said, "Kenny Blake, how much do you charge to MC wedding?" I say, "Sir, for MCs, I do for 5 million." He said, "With the hall?" I say, "MC." He said, "No, we are paid for the hall. It's just only MC. You're not coming with the bride." MC. Okay, remove the M. How much is only C? Maybe CC. I say, "It's 5 million." I was shocked when Buhari call me. He first flash me, I come call am back. I come say, "Why president go flash me?" When I go pick the call, I hear voice of our vice president. Wetin I hear now? "Hello." I said, "Who is this?" He said, "This is VP." I said, "Of which school?" He said, "This is Vice President Osinbajo." When I go hear Osinbajo, he said, "Kenny Black, I've been calling you for 4 days now. Where were you? Where?" I said, "We are where?" He said, "The president want to speak to you." I said, "P-man." He said, "No. President Muhammadu Buhari." When I go hear Buhari voice, very calm guy. Wetin I hear now? "Ayo. I want to speak to Kenny Black here." I said, "This is Kenny Black." He said, "Don't shout because of my other here. I'm calling you from the other room." I said, "Kenny Black, how much do you charge to MC wedding?" I said, "Your Excellency, for MC, I do for 30 billion." Now he reply me, "How much is the country?" Oh, my God. And now I just dey perform. Yes, sir. Thank you, sir. I just, because na Ejigbo I dey stay. The Olode for our area, I need to give am something. Because the Olode lose him dog. Na everybody dey vex for. Ah, omo, I too like Igbo people. One thing wey I love about them na their music. Their music sweet. Yoruba song, the chorus dey plenty pass the verse. Yoruba song, "Oluwa ti ṣe ńlá." No, Hausa song, just tell them na go, the song don finish. You go, yeah, chinini, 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 chinini. I want to see my shanga, please don't find my tirabo. Chinini, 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 chinini. When I look my neighbor as I was a dumb boro by shiki. Chinini, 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 dumb boro by waka. Chinini, chinini. Na so they dey do am o. Igbo song, very simple. Even when they sing English song, they dey create verse for where verse no dey. Igbo song, this song, "Wonderful, my Jesus, you are worthy to be praised." That song no get verse, but when Igbo people sing am, e dey get verse. My Jesus, you are worthy to be praised, Lord. My Jesus, you are worthy to be praised. Mama, mama, my Jesus, say, you are worthy to be praised. Mama, my, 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 you are worthy to be praised, my Lord. Dem come put verse 1. You are worthy, you are worthy, you are worthy, yeah. You are worthy, you are worthy, you are worthy, yeah. You are one, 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 one. What is one, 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 one? And when dem dey sing, you go hear, see, Igbo song, chorus and verse, no different o. Na the same thing o. You go hear, wonderful, marvelous are the works of my God, elele, blessed be thy name. Wonderful, marvelous are the works of my God, oh, blessed be thy name. Hear verse 1. Wonderful, marvelous are the works of my God. What is the difference? Any Igbo music, you go see husband and wife. You go hear, brethren, I am not here alone. I'm here with my husband, Brother Okafor KK. Brother Okafor AKK, are you there? That one go answer, yes, I am here. For their mind, na different song dem wan sing. Na the same song o. Mama Okoro dey take high note, Papa Okoro dey take low note, and dem confuse the whole church. Mama Okoro go just start, I was just in my house o, I was chekala nikedu o. Husband, brother, eh, eh, brother, eh, eh, chekala nikedu o. Eh, brother, eh, eh, chekala nikedu. Mama Okoro, yesterday o, I saw a babongi was coming o. When he was coming, eh, was shakara, eh, was coming o. Husband, yesterday o, he was coming o. Coming o, coming o, come. Mama Okoro, when he was coming o, he was knocking, ko, ko, ko. The following minute, yo, we hear bing, bing, bing. Husband, ko, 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 eh, wo, bing, bing, bing. Bing, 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 eh, wo. And when dem dey quote Bible verse, you go hear, in the book of Psalm, Psalm 23, yo, the Lord is my shepherd, I shall not want, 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 eh, wo, daddy. Dem come quote wey dem think say dem know, but dem no know am. Dem don forget. In the book of Ezekiel, Ezekiel chapter 4, dem don forget. Hey, wait, chapter 4. Chapter 4. I look at my right, I saw chapter 4. I look at my left, I saw chapter 4. Everywhere I go, chapter 4. When I say Ezekiel, you will say chapter 4. Ezekiel o. Ezekiel o, daddy. Wetin dey chapter 4? Inyele, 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 how? My brother, with this money, I go buy new one. Let me give it to somebody. Help me hold am, my guy, we dey stay the same house. Everything don change. My guy, I forgive you now. Ah, you no fit pay me this kind of money, make I go give glass of one, two. E no make sense. E no make sense. Hey, everything don pure. You know when I, in fact, e get some people wey get money for our comedy industry. Eh? I really wan mention their name. And people wey no get. No, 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 no. You're not even the list of those that don't have. My brother, some people, you know say, make I say you out there, among there now. When I start comedy, like some 11 years ago, if you see the way dem dey pay us, no be the way dem dey pay us now. No, what I fit use? Make I quick use you since your name no dey the list. Come, let me just come. Ladies and gentlemen, this is one amazing comedian that I love so much. There's one thing I love about him is nothing. So let's just, na my guy. You no understand. Na public school you go for public environment. We go see for outside, abi. Yeah, take. Go home now. Burna Boy did this. I will do double. Go 200 for. You wan spray me wetin dem spray you? You will never spray insecticide. Now, if dem wan pay us now for show, na like this dem go pay you. Anukube, you did very well. Meet Blessing, she will give you envelope. That time wey dem Uncle Shakara and dem Ebomo dey call us for show. After, we go wait make everybody go. So dem go fit go check how much dem make for outside. Na for inside that money, dem come give us small change. Dem come dey meet you. Dem come make am just tell me say, ah, Kenny, Bros Ebombong, I don dey go. Just say Bros Ebombong, I don dey go. Kenny, I never see you. Ah, and you big for my hand o. Don't worry, I dey come make I quickly go check something. You go come go, you go come meet am again, say you don dey go. Trust me. Ah, you still dey here? And Ejigbo you dey stay, abi? Ha! We dey stay there, we fit drop you. Who fit drop you for that area? I no go fit stay here because even me sef, I don't know where I go sleep this night. Ah! You know wetin go happen? Wait, I dey come. Now, when dem wan come give you the money, e no dey pass 200. Dem come come like this. Kenny, you big for my hand o. I no go lie. Nothing wey I fit give you now wey you fit appreciate, eh? Come, bring am come. Let me just hold this 200. I'll call you tomorrow on Monday. I no tell anybody say, let me just see by. I go give you on Monday. Monday, everybody go know, everybody go to. Dem don pay us be that. Bros, I lie. Na you now. Na you I just talk about. Hey, my brother. But now, see bros dey call us, dey give us show. Let me clap for this our oga dem. Dem try for us o. When nothing no dey, these people dey for us. Sakara and Ebomong. Because God has blessed me, I have to pay the same thing back. I don't know what you are doing tomorrow, between the hours of 1 to 4. I think you should call me. Let me see what I can do. And I don't know. I don't know what you're doing on Thursday, but I need you to call me because I need help. That money wey you give me don finish. I need you to help me because this our industry no easy. Now I wan call people wey get money and people wey no get. If you hear your name, walk out. DJ Exclusive. You have low and small, low and small. Eh? Dey hear. Some people get the money. I go call it their name. I go die. 30 billion for their account. AY comedian. 20 million for their account. What a basket mouth. 10 million for their account. What of E-money? E-money. Shakara and Bonbon. Dem go promise and fail. Promise and fail. What of Onukube? Alaye, double your hustle. Alaye, double your hustle. DJ, kill am now. Na joke o. Na joke o. In case dem want, you want to help me pick. Why be say na 200 you start from? Let me pick the 1,000 so you can take the 200. You get the way dem go spray you. The guy go dey your phone like this. He no go pick the 1,000. Me go pick am for him. This na my senior bros. Ah, bros, this one you after my 1,000. I respect you so much than to disrespect you. And but who am I? To disrespect. Ladies and gentlemen, it's an honor to finally meet MI all the way from. Oh, sorry. I just say na MI, I don't know say because M don I. So now I tell people before say the music industry go change. Many things go happen. People think say I dey lie because Igbo people don change all the old song, everything. Now after the reggae, play the blues, Igbo spoil am. After the reggae, after the reggae, play the blues, Chineke. Make you do it, make you dance as I do. Oh, your man, enjoy yourself, enjoy yourself, baby boy. Hallelujah, even your boy get a boo. Dem go do track 1, track 2, track 3. The one wey dey make sense pass na the music industry. Everything don change. Hey, MC Danfo, I see you. Everything don change. When I talk am, Bro Sakara dey there and Nebombo dey there. When I talk am many years ago, say America artists go dey feature Nigeria artists, dem think say I dey lie. See, e don dey happen now. Look at Wizkid. Wizkid, our Wizkid, dey Lion King album. I no know say Wizkid get accent. He no dey use am. See the way they sing with Olamide. Totori me one time, to. Totori me two times, toto. Totori me three times. Imagine say you dey see that, you don't know the song, you just see the book for floor. How you go take read am? Totori me one time, to. Totori me two times, toto. Totori me three times, toto, to. Am I mad? And all these artists, na dem dey cause their problem. See Kizz Daniel. Kizz Daniel no get girlfriend today because of wetin he do to me. Kizz Daniel see me for club. I go to club, Rotary Club. Kizz Daniel come see me for club. As he see me, girl wey I carry come. Kizz Daniel come dey tell the girl, "No be you I carry come, but na you I go carry go. Sweetie, I carry come." Hey, yeah, mo gbe. Na the girl look Kizz Daniel, "You, I know you have a girlfriend, plenty girlfriend." Na Kizz Daniel reply, "Láyé o, láyé o, baby mi kò jọ." The girl say, "I'll talk to you later." Kizz Daniel say, "No, talk to me, oh mama. Free o. K'Ọlọ́run sọ̀rọ̀ mi dayọ̀." I dey look the girl. Kizz Daniel come collect the girl number. Come find the girl go house. When Kizz Daniel go go the girl house. The girl see her parent. Kizz Daniel see the girl parent. And this girl parents, they be taekwondo winner. They say, "Kizz Daniel, what is your name? What are you looking for?" Say, "I'm looking for your daughter." They beat Kizz Daniel. They first carry am at one, hold there. They carry am at two, hold them there. They turn am at three, hold them there. Now Kizz Daniel tell the woman, "See this life, me I no want trouble o. One man food is another man poison. Money no dey today, money go dey tomorrow. Feel good is a happy day." Now the girl come call Kizz Daniel say, "I was told you came to my house. What happened?" Say, "Your parents beat me." "Hey, yeah, don't worry. Come tomorrow, they will not beat you." Kizz Daniel say, "I'm no longer interested in this relationship." Now the girl say, "What happened?" "Because peperi, peperi, pepe. No go dey do pass." After they beat Kizz Daniel, na Sound Sultan, no, na him pay me pass. Sound Sultan get borrow money from me, 30 million. Enter club, carry girl. Orobo, uwe, orobo, uwe. She just dey roll her waist like Gorodoma, Gorodoma. He spend the girl. I go meet Kizz, I go meet Sultan. I say, "Wetin happen?" He say, "I spend my money every day on top woman. I no care, she run away." As I dey follow you talk now, we never see Sound Sultan for 2 weeks. He don go back, go village because he don wreck. I say, "Wetin happen?" Na he call me. Ajo Dabile. No matter where you go, make you no forget Eri. As I dey follow you talk now, Sultan dey Ejigbo dey teach everybody. John, Jabba Jantis, make you solve mathematics. Because the thing don change. See now, Wizkid, he dey sing for Beyonce album. He use accent. Wizkid go sing brown skin girl, but now he don change am. Wizkid dey do brown skin girl, best thing in the world. It's our Wizkid, best thing in the world. Eh? I never said it for anybody who is brown skin girl. I say our Wizkid get this accent. You know they use am. Very soon, sef, Craig David go call Lil Kesh. Oh, una go just say, "Oh, oh. Madam Ose, ma, can you murder me?" Because the mother that murdered my mother is a murderer. I say, you go see, Craig David go just call Lil Kesh. You just say, "On Monday, take her for a drink on Tuesday. We were making love by Wednesday, and now Thursday, Friday, Saturday, we chill on Sunday. Meet this girl on Monday, take her for a drink on Tuesday. We were making love by Wednesday, and I said, Lil Kesh, what you have to say to me?" Lil Kesh go reply, "I got a chiquita from the downtown side. She dey chat me up and I want your right, eh? On Monday, skibo robo skibo, skibo robo skibo. On Tuesday, kí ló ṣẹlẹ̀ gangan, kí ló ṣẹlẹ̀ gangan. We make love by Wednesday, ọwọ́ epo níbo, kóṣì, ọwọ́ epo níbo, kóṣì. And now Thursday, Friday, Saturday, we chill on Sunday. O ṣé baddest, o ṣé baddest, o ṣé, ah. See what you've done for me. You are the living mom, oh. This table no be like yours. Hey, oh boy. Now make I do this one, make I sign out, because the more I want to sign out, the more you are calling me deeper. Oga. As I hear that oga, now you go. My oga. My oga. Hey. Bobong. I bet you go book one room for me for here because na here we die. I no dey go anywhere. Hey! Hey! But the show wey I go since, they no really pay me o. Hey, sir. Oh, come and do. Oh, sir. Oh, that is your oil and gas. Who? Ah, ah, you no know the chairman wey dey there? No, no, I know him now. Ah, ah. My chairman. Hey! Jobo Oil. In fact, Jesus na big man. Who no know am call am small boy. Jesus na big man. Who no know am call am small boy. That is Jobo Oil and Gas, ladies and gentlemen. Sir, sir. Oh, ah, ah. The man say, "Sir," the man dey play, "Sir, sir, sir." Sars, sars, oh, sorry. Sir, sir. My God. My God. Oh, boy. Hey. Hey, but Mogi, I for don come host the show since now. The last time wey person spray money for this first time, the person spray me one two. Come back say collect change of one four. Hi. See my guys, they senior me o. Now they help me pick because they know say food. Don't worry, guys. You guys will drive tonight. You guys will drive tonight. Yeah, pick this one. Sir, this joke wey I wan crack now. Anywhere wey I crack am, people dey spray me money. And yes, anywhere I crack the joke, people dey spray me money. Because the music industry don even change now. Very soon now, you go see, like say Michael Jackson dey alive, e for call Zlatan. You could just hear, "Hello, Zlatan. This is Michael Jackson. Aye! Shut up. I want us to do a song. Ooh, they wouldn't like that. Will you keep quiet? I want us to do a song together. Opa! I know it's plenty. I know it's plenty. Do you know this song? Billie Jean is not my lover. I'm on a. Yeah, I want us to do it together. How you go feel if you dey studio? Or if you dey watch TV, you come see Michael Jackson ex Zlatan, Billie Jean is not my lover. Or something like this you go see. You get my glasses for there? Okay. Now, na something like this you go see. Yes. Michael Jackson and Zlatan. Una don imagine am. Make I prove how e go be to una. Make I prove am. Make I prove am. Yeah, DJ play. Something like this. Zlatan, akwai chumari mari chupaiko. Billie Jean is not my lover. She just a girl who claim I am the one. I am the one. I am the one. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims I am the one. The kid is not my son. Zlatan! Eruku Michael Jackson, Billie Jean body. The kid is not my son. Billie Jean body. Kapai chumari mari chupako. Good night. Aha! This na the story of Okpetu Corper. You think you can run? You don't know me. Since na that war wey una say una wan declare for this compound, I go ready for una. All of una go collect una own woto woto. For thief bucket of water, go come dey pay me money for only five. Come give me. Ah, as you dey tell me move, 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 move. If I wan start, you move me, you move me. You no dey use your sense. Me una dey drag you, dey come, dey drag you, dey come. Your sense no dey tell you say I dey drag you comot for ground so that at least you go say, "Okay, officer, I go take negotiate." No put water for ground o, no throway water for ground o. Papa, this is the money for the water. Okay, your money for water. Hope na only the one you fetch o, no be you get that one wey dey corner dey so. No. Okay, no wahala. Make nobody carry baba money run o. Koko, koko, wey carry my money run. Na how dey chew go gwe, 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 gwe. Na one bucket you fetch. No, no. Ah, Papa the Papa. Ah, good afternoon. Na me dey ask how are you. You don see me for morning, you go, don come here this kind time. This time you go ask me how are you. Ah, Baba, no vex. One more. Good evening. How many bucket of water you wan fetch? How many? No, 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 no. I'm not here to fetch water. As I saw a old man like you, I said, "Okay, let me come and say hi to Papa." Make you come say hi to who? Abi na your mate wey you don waka pass, wey you don come meet say, "Let me come and say hi to Papa." When you go come ask me, ma tell you say na my grandpapa house. Na dem take do the first police station for me. Na dem come say, "I go wan come check on you." Papa, no carry problem come. I no understand. I just say, "Okay, ma come help Papa." Na problem be that. For the Papa, wait, so how you no get troublesome o? How people for this area dey take dey follow you, dey take dey do things? Hey, if to say you dey near me, yeah, for don, okay, come and say something. Yare, yare. No, no, no. You see dey talk again. You see dey talk again. Make you come help me. Make you come help me. Na me you wan come help. Wait, wait, do you carry share? Papa, make I tell you, I be regular police officer. I no get respect o. Oh, na me you know. Okay, come. Na me you, Na officer now you dey wear like 14 slap. Say na bad thing say I come help Papa. Na so you dey behave. Oga, na me wure. Na me, it was you dey na me, I for bite your ear. Say, omo, na me well well. Ma tell you wetin you no know, you suppose come. No, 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 no. See, come. Come on, person, come. I don change am for you. I no be better police officer. Oh, if you say I get respect, Papa. One more, one more. I swear to God, Papa, you be cultist when you young. You be cultist. No be only cultist I be. Na which day na my papa house dem take do Biafra war. You know wetin we don pass through for this country? One more, me wure. Old age, old age. And na when I dey young, I for come carry chair, come carry that chair, come make you come sit down here, make I tell you history. E be like say this your head, then you no know. Come sit down, make I teach you life. Wetin dem want me get, I be police officer. Farena, Ozigena. Go carry that chair, come that side, make you carry am. Carry that chair, come. Hey, one thing here. One more, one thing here. No put water for ground o. Na you, na so dem dey do o. Bring that chair come. Ogele, e don run. Bloody fool. Dem go dey waka kurukere, dem go dey post. Dem go dey denge denge, dem go dey post. Dem go dey waka kuruke. If you Good afternoon, sir. Good afternoon. Don come back. You no quick come to the first. You go change. Make you go lose that tire of that motor wey dey there, back of that one. Just help me jack am up, make you lose am. Hurry up, hurry up. Fast, fast, fast. Hurry up o. Good afternoon. Sir, I dey find wetin dey call this place. Wetin dem get? Dem no get him. Go, wait, what be that? No carry my money run o. The other time you carry my money run o. As you dey first bring, you bring my money. How many jerrycan you dey fetch? How many number dey get you go answer me one month well? Start to do head like wetin dey slap me. Fanfare now. Sir, good afternoon. Good afternoon, sir. Good afternoon. Sir, I dey find wetin dey call this place again? No be only I dey find, so you don baff as you big reach to comot for house this afternoon, you no know where you dey go. You come dey worry baba say I dey find, I dey find. No vex, sir. Sorry, one more well, no vex, kill you there. Ofafare na bloody fool. You don baff comot for your house, you no know where you dey go, so as e be. Do it like rubber seat. One more well. Make I see your leg for here again. Na this my walking stick I go take scatter you. Pick up shot on episode 2, scene 8. And action. Aunty. What? Wetin you dey do with this man? Shut up your mouth! Have you greet me? Eh? Aunty, why you dey like? Wetin you dey do with this man? Shut up! Shut up! It's my love. Shut up! You no dey greet at all. You see me, no greet me at all. Aunty, dey go house. Dey go house. Leave this man, make you dey go house. Abeg, shut up. My dear, you see, today, Ramadan. Mo gbé.